Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau wa Malombe, nĩwaleana na ũneeni wa spika wa kaunti ĩno, Kevin Katisya Kinengo, kana vena maũvalũku nthĩnĩ wa silikalĩ yake, ayasya ũthũkũmi kauntinĩ ya Kitui ũendee nesa. Aineena na Mũtongoi TV, Kevin Kinengo nũnaĩtye kana sivitalĩ syĩ na ndawa ũndũ vaĩlĩte, vala Malombe wamũtavya athũkũme wĩa wake wa kwĩkĩa kĩthiminĩ silikalĩ ya kaunti, ĩndĩ ti kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wayo. Onesmus nũkũtũelesya. Ve thĩna wĩvo, Erastus. Na andũ anini ĩta nĩmete macartel mazungũkĩte serikali yitũ, makwenda kũya serikali yitũ, makũne syĩndũ naĩ ũndũ makwenda. Atwa makũlĩ makwanza kwa atwĩa athũku. Erastus, ithyĩ ta mbunge wĩa witũ nĩ kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa serikali. Kwĩ andũ maũng'ea mbee sitũ, ene nzĩ ma Kitui maumya koti woo. Koti ũsu wĩtũsĩkĩe wendaa va? Wathi masivitalĩ, kwĩ ndawa, ikĩnengwa athooa ndawa. Nĩ MCA athooa ndawa. Malelũ maitũ nĩmathũkie. Na tũwetwa kwĩ tũkwĩtũvũa serikali. Nĩ ũneeni wa spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo, kavindanĩ kala ũnathoketwe kĩsesenĩ kĩĩ kya Mũtongoi TV nthĩnĩ wa ũneenany'a wa kwakya, vala ũnakonanisye ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩthĩwa wĩna mathĩna na kũkosekana kwa ndawa masivitalĩnĩ, kĩndũ kĩla ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, wasũngĩa kavindanĩ kala ũkũvingũa nyũmba nzaũ ya kũeea syana ila syasyawa syĩ na mathĩna nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Kitui Level 4. Aineenea nthĩ wa sivitalĩ ũsu, ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwaweta kana ũthũkũmi wa silikalĩ yake ndwĩ na mathĩna na kũweta kana masivitalĩ mena ndawa. Aienda spika Kinengo kũthũkũma wĩa wake wa kũtwaĩĩsya syĩkalo sya mbunge na kũekea maũndũ ma kũlũnga silikalĩ ma MCA. Mũndũ ũsu aineena kũla ũnaneenea, okĩlasya kũũ kũi ndawa. Yeti chairman wa health committee nũkwasya kwĩ ndawa. Yeti wananchi, vai mwananchi ũnasya, "Nĩnendie Kitui County Referral na nalea kwona ndawa," no kwĩthĩa itanaĩkw'o na kwĩtina. Na kũthi katika ma TV akĩkĩa statement kuna. Mũtongoi TV wĩo. Mũtongoi TV wĩo. Malombe nĩwaendeea kũtetea silikalĩ na kũweta kana amwe ma ma MCA nĩmaendeee na kũthooesw'a wia nĩ ũtongoi wa mbunge no kana meke kĩla ũtongoi wa mbunge ũkwenda ũte na wendi woo. Nĩmũkwĩw'a? Kwoou, aheshimiwa, mũndũ ũsu mwĩ we, nithyĩ mbosi syaku. Ninyw'ĩ mbosi syake, ti we mbosi yenyu. Nĩmwokie mweyĩkalya ũu ta we mbosi yenyu. Na ndyasya ithyĩ MCA, wĩ MCA wanyuviwe nũũ? Malombe enda ma MCA kũũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo na kũthũkũma kwĩanana na kĩanda kĩla manengetwe nĩ katiba, ĩiweta kana manyuvĩtwe nĩ ene nthĩ na mayĩle kũnenga ũtongoi wa mbunge mwanya wa kũneena vandũ voo. Now'o kĩtumi mũneewie mũtongoi waitũ Kalonzo Musyoka ũnamwĩie, na wesa kwona aineena nĩ vandũ ũkunĩkĩle, ethĩa vandũ vaa nĩ vathũku na mũndũ ũũ ndaendee nesa. Amwĩa, "Tafadhali, endeesya mbunge kwa haki, ndũkambĩĩe kũtilany'a andũ mbunge." Na nyie aete kĩtulele ngalĩkwe. Mwenda tũkilye kana tũmũkwate kĩkoi tũmũkũne. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wake Augustus Wambua Kanani, vala aweta mbunge ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla ma MCA mayo nĩmo mele kũelesya ene nthĩ ethĩa silikalĩ ndĩendee nesa, vala aweta kana nĩmo mena kĩanda kĩu na kũweta kana silikalĩ yĩendee nesa na ũthũkũmi wayo nĩ mwaĩlu. The County Assembly of Kitui. We are well in oversight na representation. Na twĩenda mũkwatĩĩe ũu. Twatw'ĩka nĩ kũng'ang'ania ivĩla ngania mũnene ngalĩko na nyie mũnene ngana, vaitonyeka. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.